Ilula kakhulu ke le. Ilula kakhulu nje ngizonifundisa. Hamba kanje ithi okudalelwe mina yofika nomila ngashona. Uyayizwa? Okudalelwe mina yofika nomila ngashona. Asambeke okudalelwe mina kofika awu sithi okudalelwe mina awu kofika besithi ngingumnqobi ngiyanqoba ngiyabusa awu thora damthi lapha emuva ngibona sabe si ithi ngingumnqobi iyaqoba ngiyabusa phezulu okudalelwe mina. Awu siyadeclara nakulo nyaka awu okudalelwe ilula nje ilula. Awu ngibona lapha emuva ngibona asabe siyaqhwaqwa sithi one two okudalelwe mina kofika siyaqhwaqwa lapha emuva ngibona uthi one two ngiyanqoba awiyabusa Tintala, uthi tinta, ithe, awu, angisadansi kamnandi. Ngumnqobi, silili, shaya kancane nje, uthi, okudalelwe mina, awu kofika, declare, asambe lapho. Kofika nalokho kudliwe isikhonyane nalokho usathana idingeka kuye kodwa simthelele awuhlabelele futhi kofika nomila shona kofika nomila nakulo nyaka siyadeclara Tabaram tili uthi one uthi two uthi three asabe niyakwazi ukubekwa kodwa nakule uthi one uthi two was uthi one uthi two siyahamba yini su ukofika awusizoyihlabelela ke le ukofika awu naze nasho kamnandi angisathandi kanje kofika nomila ngashona.
siyabonga mzali, siyabulela Thixo wethu ukuthi senze le act of faith Thixo somandla sikhumbula okwakwenzayo Thixo somandla kumkani ngempilo zethu. Mayithi yonke ke insikelelo Thixo somandla ehamba ngale act of faith. Thixo somandla yehle phezukwethu. Yehle Thixo somandla eminqubeni. Yehle bantwaneni, yehle Thixo somandla kumkani kwizitrata zonke zelizwe. Egameni lika Yesu Kristu. Athi lo ungafikeleliyo afikelele. Athi lo usweleyo Thixo somandla kumkani azuze. Sicela ke sikuthembile ngaye uYesu Kristu, umfeli nomvukeli wethu, uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Hallelujah. Ekusa, ekuta.
Kuyamnake bazalwane ngicela njengoba inyanga yabantu abatsha Muslim sibalekele ngiyacela man lanto ibonisayo ba uqala inyanga yabantu abatsha nalanto yokuba ngengoma sesike ngoku ithetha ngento ithethayo and also ingathi iyakhawuleza ke ngiyabona imali nje yenyuka kufuneka ngocangqiwe yenza ndiphefumule kuqala ngicela ukubulisa ke kubefundisi bonke egameni lika Yesu ngibulise kwi-leadership yalapha ekhayeni ngibulise ke kotata bonke ngibulise komama ngibulise ke na kweyouth yonke nje no Sunday school. Hallelujah. Greetings to all of us in the wonderful name of Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Niyavuya bazalwane ukuba senkonzweni nje. Hallelujah. Hallelujah. Enkonzweni yabantu abatsha. Hallelujah. Sizovuselelwa nguThixo asincede that sivuseleleke ngintaba ngomana ke mna ke ndisindisiwe uYesu uyayinceda kakhulu impilo yami ndixhomekeke kuye kahle kahle. I depend only on God. Hallelujah. Amen. Ilanduka iverse esizawushumayela ngayo namhlanje. The verse that we are going to have today Ithetha ngathi. it speak to us. Ithetha ngathi like It speak of us. yes. If uyikholwa alinazo ezinto zilapha kule verse, If you are a believer, you don't have these qualities. then ikhona into elahlekileyo. There is something that is lost. And kunide kuba iyawukhangelwa. It needs to be looked at. Ayibafuna abantu abapholayo when you see uba ikhona engekhoyo apha.
You don't need to be cool if you will see this thing is not there. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ndikhe ndaphila nam ndingumntu omtsha. I used to live very well as a young person. Ndisindiswe ndingekatshati. I got saved before I got married. Ndiye ndayifumana into yoba awuzenzeli into yokuhlala kuYesu. You don't do by your own to stay in Jesus. Yinto edinga amandla kaYesu okukuhlalisa kuye. It takes the power of Jesus to make you stay in And Him. if akawo mandla wekho ngumntu oyaziyo loo nto leyo uba wekho. If that power to stay in Jesus is not there, you only know. And you know that the only a plan to stay there ukukhangela ezo zinto it's in prayer. Uyayazi uba indlela yokufumana zonke ezo zinto kusemthandazweni. Hallelujah. Amen. Le verse ke iku 1 Timothy chapter 4 from verse 12. Hallelujah. IkuTimothy oqala isahluko seshumi, isahluko sesine and then iverse yeshumi nesibini. Amen. Ngicela ke sifundelwe egameni likaYesu. Verse 12. Makungabikho namnye ubudelayo ubuncinane bakho. Suka ube ngumzekelo wabakholwayo ngentetho, ngehambo, ngothando, ngokholo, ngobunyulu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ikalita bekuqaleni bathethele ezi zinto. In the beginning, it says, declare these things unto them. Hallelujah. And ibe sayixela uba ube ngumzekelo apha kubo. And it says to be an example to them. Into ethetha uba xa kuthiwa yiba ngumzekelo kutsho because of uthenjiwe. When you are told to be an example, it means you are being trusted. Hallelujah. Amen. Umntu ke othenjiweyo unikeza umandate. When someone is trusted, unikwa nje uxanduva oluthile. Yeah, hallelujah. Sibheke ezindaweni ezi-different xa siphuma apha ecaweni. When we come out from church, we go to different places. Kanjalo naxa sisocialize nje apha ebomini. Naxa ngaba sisiya kwizindawo esiphila kuzo. Neendawo esixelenga kuzo ngokunjalo nasezikolweni. And the places that we work and also the schools that we go to. Zizonke izinto siya kwiindawo ezahlukileyo ezinabantu abahlukileyo abangafaniyo nathi. We go to different places with different people different from us. Now little lizwi yiba ngumzekelo wena. He said to be an example wabakholwayo to the believers. Hallelujah. Uba kukho abantu abangabaziyo abantu abakholwayo kufuneka bababone kuwe. If people don't know what believers look like, they must see it from you. Kufuneka ube khona izinto abazikhayo abantu xa behleli nawe. People must get things from you as they stay with you. Hallelujah. Ithi ke ngokuqaleni ngentetho. This talk is saying in the beginning. Hallelujah. Now xa uthetha, When you speak, kuyanyanzeleka ukuba kuvakale ukuba kuthetha umntwana kaThixo. it must be clear that the child of God is speaking now. Ungabi ngathi kuthetha nje umuntu okanye wodlulwe ngumuntu ongakholwayo ngokuthetha izinto ezinencasa. You must not be outdone by an unbeliever by speaking things that make sense. Okanye ukuzisa uxolo phakathi kwentetho ekhoyo. Or you're bringing peace in the squabbles that. Baleka uthetha xa ungumntu okholwayo ungenayo into yokuthetha. Don't speak. If kukhona ingxaki ekhoyo uyaziva uba andinayo into yokuthetha baleka sukuya kuloo ntetho leyo. Stay away if you have nothing to speak that is Because good. uzawuthetha into ezawufika phayana ibe ngathi ithethwa ngumntu ongakholwayo. You will come and speak something that Uthi xa kuqatyana ubasa umlilo instead of uwucime. instead of cooling down or extinguishing the fire, you make the fire. Hallelujah. Now kufuneka xa usiya ebantwini uyazi uba ndinayo into it's better ungabikho kuleyo nto leyo. Uthi Psalms chapter 1. Psalms chapter 1 uthi. Uthi
umuntu ongahambiyo ngecebo It's a langendawo, person who doesn't go with the ongangeni advice of sinners. ezibuthweni zabagxeki. He doesn't sit in This the is what the Bible refers to namhlanje xa ithetha ngale nto yokuba umntu kufuneka abe ngumntu othetha ngentetho, kufuneka abe ngumzekelo. Your speech must be an Hallelujah. example of Kufuneka ngehambo yakho ube ngumzekelo. even your walk must Mawungafumaneki apho kugxekwa abantu khona. you must not be Ukuba uyavela mawuvele uzothi hayi kodwa bakasizona izinto ezintle kodwa kulo muntu zikhona. there must be things that are nice. Even if emsebenzini kufike ixesha lokuba abantu bathethe ngaba bantu babaphetheyo besithi makhe sivuseni itoyitoyi, makufike wena uthi kodwa ingathi likhona into lenze elinosinceda before itoyitoyi. Even if people are coming against your bosses, but you must come and bring peace in them. Hallelujah. Kungaqali wena ube sowuqalisa uphakamisa umlenze. You are not the first Hallelujah. one to lift up your Ngoba leg. abathanda itoyitoyi nyani uyibona uba hayi le iyayithanda itoyitoyi. There are people Thanda who lezaa ngoma zayo. anything that is Ke practiced. ngoku ezaa ngoma ziza kuqala kunoba azi isizathu setoyitoyi. Uqala uyocula kuqala engekayiboni le flag ephethweyo. You just go and sing even before you know what. Abebuza kaNkulunkulu kutoyitoyelwa ntona apha tshetshe. And then you ask me Itoyitoyi after that. seyiqalile uyijoyinile. He has already joined without knowing. Hallelujah. before. Now kufuneka wena ube ngumntu ohlukileyo kwabo bantu You banjalo. must be an example. for them. Awufika kwizinto ezinjalo kufuneka wena uthi kodwa namadoda makhe ndihambe ngiyothandaza nina niqhubeke ke if it comes to a push. You can go on, but now I'm still gonna go to pray. Hallelujah. Ingathi benguwe umuntu ome phakathi othi hayi masiyeni siyoxhumaxhuma. Don't be the first one to say that you must go to the protest. Hallelujah. Malivele icebo likaThixo okhoyo. Wherever you are, the plan of God must come out. Malivele icebo likaThixo okhoyo. The plan of God must come out. Nendlela le ohamba ngayo mayicacise ukuba ngumntwana kaThixo lo. It must be clear that this is a child of God. Ibuhlungu kakhulu into eyenziwa ngamakholwa that uThixo uba reprimande zinzini ngezinto abazenzayo. It's bad that God Bangamva xa ethethayo uThixo endlini. they don't hear God. Babuye beze phakathi kwabantu okanye ezintlanganisweni zabakholwayo bathi Nkosi sicela ukukuva. And the Lord want to hear you. And usukile ureprimandwa nguThixo ngokuba ungekho into ongayenzi kakuhle ubuye uzothi ufuna umva ufuna umva xa isithini then ungamva into reprimand. You can't hear God in the midst of believers. Why you cannot hear when God speak? Ethetha into ekunqanda endaweni yakho. Hallelujah. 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 If uThixo uyakwazi ukuthetha xa uwedwa If God can speak to you alone, then kufanele uba umlindele bathethe naxa uphakathi kwabantu. you must speak even among. If awumva xa uwedwa If you can see, sumlindele bazawuthetha nawe akazukwazi ukuthetha. because akazukwazi ukuthetha nawe apho umve xa ungakwazi umva uwedwa. He cannot speak to you alone. Umntu anxibe into inappropriate ayibonayo naye uba ikho right ajika sijonge esipilini athi umoya ingcwele hayi not this one for you. Umenzela athethe nawe into uba ngaba hayi wena this is not good for you. Kodwa umntu aqhubeka ahambe ayinxiba ungena naye esixekweni. A person continue to do so. Afike xa efika phambi kwebelievers athi Nkosi sicela ukukuva. And God to speak to us. And doesn't figure in the midst of. Kodwa isimanga uhluleke kumva ethetha naye endlini eyedwa. The person cannot hear God speaking in the place. I-repentance istarta xa uwedwa phakathi kwabantu zii-results zalaa nto yenzeka xa uwedwa endlini. Ayisoze i-repentance engekhoyo endlini izoba khona ecaweni. It cannot start Because le nto oyibalekayo nongena ntloni zayo ngabantu ikwayiyo lapha ecaweni. the thing that you are running But away from. God that you are disrespecting, you are carrying him within you. Uhamba naye. uThixo ke lo ungamhloniphiyo, is with you. Hallelujah. Hallelujah. Uyabona uThixo. You see God. Hallelujah. Bendithi sizawufunda leza sisizofunda. Hallelujah. Kukhona abazalwane lakeya yahamba namaSirayeli. There was an act that the children of Lakeya Israel, yomnqophiso lekuthiwa yabekwa noDagoni kwasi uDagonelele ngomqolo. the ark of the covenant, when the dragon, Le kuthiwa amaFilisti ayanyanzeleka ukuba igoduze because ayengakwazi ukuhlala nayo ngenxa yamandla wayo. Philistines could not stand it because it was not. It was That covenant box yathi xa igoduka yaqhuba iimasi zenkomo zibe
ezishiya amathole ngasemva. It was able to drive the cows without. Now that covenant box yadilizwa, and bonke ubukhona bala covenant box bathathwa bafakwa kuwe as the believers. Yonke lento yayimele yona athi phona nazi na ukuba imizimba yenu itempile kamoya oyingcwele, itempile kaThixo apho umoya oyingcwele wakhela khona. That is where the temple of God. And now if now you don't feel the push of that means the problem is with you. The minute you are receiving Jesus as your life and Savior in your life, that covenant box, it's changed. It is not more of that covenant box. It is the covenant of the blood of Jesus. And it has a fit in you. The minute usamkela uYesu Kristu, the blood of Jesus, liyamangala nakuzo zonke izinto okhe wahlangana nazo nezinto waqiniselwa kuzo. Zithi hayi ngoku akasengowenu ngowami. Now amandla wala covenant box ahlala kuwe and afanele baqhube. Wasanda kumqhubi, be worried about that. Hallelujah. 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 Ukhona amandla kule nto lapha ngaphakathi kwethu. Ingumlilo lento inamandla ivalelwe ngaphakathi kimi. Ingumlilo inamandla ivalelwe ngaphakathi kimi. Azange isuke iculwe leyo ngoma leyo, but yayiculwa ngabantu abayivayo that there is something that is within me elenza ngoku ndiyeka ukwenza ngokokwami ukuthanda, kodwa ndenza ngendlela uThixo afuna ndenze ngayo. Hallelujah. Endenza nditshintshe. I know my ways xana ndingakasindiswa, and I know the minute kwangena uYesu kum ukuba ndaphinda nanjani, and andisafani nakuqala. Hallelujah. And that's zinto endizenza zisekhona emhlabeni zisenziwa phambi kwam, kodwa mna ndafumana amandla ophuma phakathi kwabo bezenza ndingazenzi. Hallelujah. Ndawafumana ndingekasathi ndingumntu nje okholiweyo wamkela uYesu, kodwa ndingekatshathi ndihlala ndodwa endlini. Hallelujah. Ndawafumana amandla. Ndawafumana amandla wokuyenza le nto, and I knew ukuba there is something that is within me engaqhelekanga that pushes me to do good, even xa ndifikelela kwiindawo endiqhela ukwenza kakubi kuzo. Kwezaa zinto ziqhela ukundi-entertaina, kwezaa entertainment places ebendikade ndi-entertaineka zizo ndidlule kuzo, ndingabi sa-entertaineka zizo. Hallelujah. Hallelujah. Yabona indlela endanditshaya ngayo tata, ndikhe ndikhumbule laa mfana kwakuthiwa wathi utishala makazobe kwala khakhanizobe utishala bantwana bam, lizobe utishala. Kwathi ngenxa yoba utishala wayitshaya kakhulu, enye intwana yayicinga andizokwazi umzoba utishala, yavele yazoba umsi wavela ngaphaya kwento. Ogqiba kwayo yathi xa ifikayo utishala, hayi tishala ndikuzobile. Ukhona tishala, into nayo ungapha kwale nto, usithe nanku umsi lo wakho wasoloko oko uphuma. Nanke laa msi ukubonisayo ukuba wena apho ukhoyo, ewe kukhona wena apho ukhoyo. Namsi wakho nanke, uyabona, nguwo ke lowa, because mna ndaqonda ndikuzobe kanjalo mna. Ndandiyiloo ndlela. Wawunothi uba uzoba mna wawuzovela ukhangeleze umsi uzobe mna, then I was gonna be there. Hallelujah. And ndandiyicinga le nto ngondamkela uYesu, mane ndimcela uba yabona ke uba uzawufuneka ndisindisiwe, kwawufuneka le uyoxuthe ngokwakho. Ndiyachacha ngelo xesha siphume ecaweni bendisikelelekile, ndihamba phambili abazalwane bajonge uba abazondibona na, ndiyothenga laa nto yam yolala, apilisi yam yolala, ndihamba ugqiba kwam before ndihlale endlini. Kwangoku ndiyayo seyikhona seyimandiqhuma ndiyofika endlini senoko. Hallelujah. Kanti noma ndiyasebenza emsebenzini, ndisebenze igcwala intloko yam ndivayo igcwele, andikwazi into uqhubeka. And ndicinga okay, ndiyothatha imisebenzi mangabani,
thathe lamisa ukuthi ham ndibuye ndiphinde ndikwazi uqhubeka ndisebenze and ndazibuza ngoku ndiqala usindiswa yema ndizaphinda ndithi ham kanjani ngoku xa ndinokuyeka le nantsika kanene haleluya le nantsika yami incedayo ndizawuphinda ndithi ham kanjani haleluya ndaqonda hambe ndizibuza mandithi eyi kodwa ngoku kwawukusebenzela apha kule ndawo because hey kunzima ziyaphela 20 noba ziyi-3 ngeveki indoda futhi iyayazi bafuneka noba inamali ungeza phaa ufika ukuthi bengicela undiboleke imali ngikujonge ngikome ndinayo into nayo icuba le izawuthi ithini le nto yakho ndiyaqonga uhluphekile into nangathi uzokwazi ukunika le mali yecuba le ungafa ndikhona xa imali yam iyecuba haleluya so kodwa kwathi kusawufikelela le nto haleluya I remember umswamo ugqibela endawutshayayo ndithathe i-agent ndokuthi ham phandle because umsebenzi wawulongamele ndiyayikhumbula ndayithatha ndayibeka phantsi ndathetha amazwi phezu kokuba yokugqibela le uba ndandiwathatha phi ungandibuzi haleluya because kwakungekho mntu wayendixelele loo nto leyo but that what is within me pushed me to say things that I do not even know ukuba suka kweliphi icala haleluya ndathetha ndayinyathela ogqiba kwamuyinyathela ndadlula kuyo and it was done I never and kwakuhamba intsuku nami ncima inkosi yam ndake ndaliyeka kanene ndingekakholwa for 3 months kodwa kwathi apho ndilibuyele kulo khona yangathi bendigqibela ulutshaya izolo now andiyithembi le nto inoba yenzekile nyhani xa ndindoda mna ndilijonga njengomntu otshayayo ndiba le mala isemilo nyhani khumbula omnye umzalwane wam wathi jonga mzalwane wam awuzuthi kuba kusindiswe wena zihambe ziyofihla izono xa senza zizawukwenziwa phambi kwakho kodwa what you have within you it will drive you to do the good things haleluya phakathi kwabantu abasenzayo haleluya ngicela sifunde kuPhilippians andizozifunda zonke ezilantuka but kukho into that I want us to note here that the one that is important and a crucial part is salvation. Love, also by love, you must be exampled by love. Be bothered that hallelujah. It doesn't matter super relax when you have a problem with someone. Because it is the only thing that Jesus has given us. Hallelujah. Now if we as the humans, we cannot love not just humans, brethren, abantu abangabazalwane abamkele uYesu njengenkosi nomsindisi bengakwazi ukuthanda one another, then sizibiza kanjani ukuba singabazalwane? Xa ufika uthi uphume endlini uqomba isingakwazi namjonga yazi iyandina asangifuna ke mhlawumbe you know kama ngisathi ngingoma andiyazi hallelujah. Why do you rest having that problem? It's a problem and it's a big problem. You cannot have that. Don't relax. Pray to God. Make sure that this is one of the things that need to come out of me so that tukwazi ukukhonza Nkosi kakuhle lubonakala uthando lwakho. uThixo akathandi abantu bathandekayo bodwa, uthanda nabantu abangathandeki nawe wawungathandeki. Look at yourself before. Wawunjani wakuthanda uYesu? Wawunjani uyazi ukwakhela uYesu Kristu ngoba yakho ingcwele wakuthemba wahlala kuwe? Wawunjani wawuzojonga kuwe? Mna ndiyakwazi usijonga. You know xa bendiplena kubekho igama eliye lavela lithe ligama kufuna ndixathise ke ndizalibiza because alikho lula. Hallelujah. Lithi be an introspective person. Hallelujah. Hallelujah. Melitsho ngesilungu ke naphaya ngazange ndibiza ngesilungu ungandibuzwa umnyanzelo wethu akaxhathise. Hallelujah. Lifike ngesilungu so andizokwazi ukubeka ngesixhosa. Hallelujah. So ndiyayenzela ndixhathise ndisiya. Hallelujah. So that libe khona. But what came now as ilantuka isithilo selizwi ithi kum, in every matter begin with you. The only person onokwazi ukulungisa nguwe. People around you awunawukwazi ukubalungisa. nguThixo yedwa ozawubalungisa.
Now, if you start with yourself in everything, even sekukho ingxwabangxwaba, yijonge uba wena wenze kakuhle na. And then if you are doing that, there is only one thing that sits within you, ekuthiwa sisazela engasoze ikhade. Izawuxelela xa wenze kakubi, don't relax, usazi uba wenze kakubi, go and fix that. And if awunawo amandla okuyenza, as I said before, go to him who has power to do that. Aphinda uvuselele ube nawo amandla okuyenza. Remember the days it was not because of your power that changed your life. Hallelujah. So wrong with you will kill the example of the believers. And I always say if that I did and then let us talk about that. I will be able to explain to you. But as far as was your explainer, I know my church explains to me the doctrines the sound and now if uzawumthatha undisephaya kulaa mntu endingamaziyo uba wayethena zayenze laa nto kuqala wayekholiwe anyway because iBhayibhile zonke iindlela zabantu zingabonakala zintle phambi kwabantu kodwa God touches the motive behind the doing. Hallelujah. Because kukhona abantu abazele izinto abangazelanga yena uYesu. Hallelujah. Abangazelanga ukhona abazele izinto ezizawufika phayana zibenzele incasa. Hallelujah. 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 Mhlawumbi wasindiswa sisezintombini ndiyazelapha zange ndisekuzo ke mnandi ndade ndaxelelwa efondini lixesha lotshata ngoku kwafika kwathiwa ukuba efondini uyaguga lixesha lotshata ndathi uthina ngoku funeka nditshatile ndizawutshata bani. Hallelujah. Because wonke umntu olapha ndimjonga njengosisi wam, abanye basondele kakhulu, abanye basondele kancinci ngenxa yezizathu ezahlukileyo. Hallelujah. Now kufuneka nditshate ndizawutshata bani mna. Hallelujah. Hallelujah. Ndiyokhunjuzwa that efondini ufuneka utshatile. Kanti ke ndiyokuthandaza. But because umsebenzi wam wenziwa lula ngulo mntu wayendixela kuba wayeyiprofethi wabe seletyumbe sithi hey khawujonge mani ngapha kweli cala kanjako hayi mani azawukhaneka. Hallelujah. Awukhaneka mani hey basisiba serious ba you know bayithathela phezulu le nto. Hallelujah. Now izawuthwana le nto because kaloku ndiyamfuna kodwa umntu onjalo. Hallelujah. Kodwa ke I don't know man. Yeah. So when I went to pray, it came straight yacaba nguye ndaba ngacinga tyhini madoda all these times uzawubona ndiyexonke ngoku eziyi-1 zoba kuzawufuneka nditshintshela loo zikathi ezingathi zezi-friends xa sidibene ndiyothi hayi mani jonga salvation yeah so ndiyothi hayi jonga ketana nje kuba and then hayi batho hayi kubizwa mntangangomanga xa kuzawutshatwa ibe yiyo ehlalela le micimbi. When uyakhomba nje kubizwa i-leadership bebizwe nobabini ahlale ngaphaya kubreakway news then emveni kondaqothi ukuba ndenza week grace izake sebenzisa skills zam ezakudala mos yonke ndijonga manje uyabona mna ncanya ezazi into zam landisebenza kudala. Now uvalwe ayenothubelo kwaloo channel leyo kodwa nandihlala phambi kwaleadership nobabini kubreakway news then emveni kokoneni kwixesha leyothandaza. And then I did that.
kodwa ndikhunjuziwe ndandiyevona luncede loko iintsuku ziyahamba. Haleluya. Ndigcinwe ngamandla kaYesu. Hlala ndodwa ehokini, not ihokhi, i-temporal land. Haleluya. Ngihlala ndodwa phayana kuke kufika osisi nje belahlekile. Haleluya. Kufika osisi belahlekile phayana bangena abasungalahleka osisi kuba kukholwe wena. Umthetho bayalahleka osisi soze bangalahleki kuba kukholwe wena. Akuzukanti uzawuyeka ukulahleka osisi okanye ukulahleka obhuti. Obhuti bayalahleka kangabantu abefumile abantu bathi baphandliwe. Uyibona bathangabone uphume sepha wakefika okay nangu uphandliwe uphandlwe nguwe. Nawe bakhona nosisi abaphandlwayo nababona mna. Because I don't that's you over all stand up about that take osisi but I said up anything but I had to if you get sent it man because I divula pha if you go umlo usisi akubande phandle andizokwazi phinda ndivala icambo ke because ukhona usisi lapha endlini abantu bawudwezana benzini sayithatha serious bazalwane isalvation sayithatha serious azange siyithathe nje kancinci. And uba kukho abantu abangayithatha serious eqala usubayeka bakosulele bosulele ngoyithatha serious wena akekho umuntu othithwa ngomuntu ebesenza kakuhle ngenzi kakuhle there is no such. Ubona ndinjenje bandenza ufika bayimonsela abantu bethetha izinto ezingekhoyo bendenza ngokwabo ndibona ndinjenje ulungile awusoze uthithwe ngabantu. Hallelujah. Awuzuthithwa ngabantu ulungile and iwasa ungasilungisanga ulungiswa nguThixo ulungiswa nguYesu ulungiswa ngamandla kaYesu asoze uthithwe ngabantu. Instead uzawuthinta abantu wanikhatha ubunga-emotional uthi hayi bandenza ngokwabo so ngibona ndinjenje ndiyaziwa nasekhaya mnasana ndibashiya bethetha isinapho hayi ayiyo indlela yokukholwa leyo. Ilandela yokukholwa fika abantu befaka la eza-emoji zithi xa bebona kwazapha eza-emoji la emoji ke iyatwarisa because ayithethi ithi ka ayithethi into la yabhudisa jonga yawubhudisa enye ipartner ihambe nopartner wayo bebheke elamkeni caba wenza izithembiso ezininzi phaa kunkosikazi wathi wanendawo ejonga mna ungafwa mna kuqala kunoba kufe wena. Bathathana ke baya kwenye indawo enezulu bebona izilwanyana phayana xa befika phaya ezulu bebona izilwanyana ezithi lion baby intontoni bawuphumela ngabo xa befikayo kwacaba kukho ekhwesile ilion. Yes ayigaba ilion yajonga indoda yajonga yona qoba ekhawuthi icelapha then yafika ilion yafika kunkosikazi lo ebethe uzamkhusela yafika ilion phayana kanti unkosikazi ukhulelwe ngokucaba ke izilwanyana zinayo ingxaki yokuba zingakwazi ukuba zimtye umuntu okhulelweyo zinyukela lubisi zese ziqonda not this one indalo kaThixo ke leyo zafika la kwenyama yamjikeleza ogqoka yamyeka yahamba umyeni kasehleli papa esikomthi kuxeke Thixo waphila unkosikazi wami wasuka waphila unkosikazi ingxaki izanda ke ngoba because kufuneka yehle emthini aye phaa kulaa nkosikazi bemthembisile uba jonga unkosikazi hayi bona nje haleluya waphindela ke phakathi afika unkosikazi wafika wafika wacinga bafana unkosikazi uzawuthetha wasuka unkosikazi wathi haleluya wathi unkosikazi that man the one bangaphela the hour after umthembisile akathetha tu wazicikela ngokwakhe ba hey ndayithina lelo wabhuda wathi nkosikazi ibisithina la yona apha kuwe iyabhuda because uqale into oyiqala unkosikazi akathethi ngokuya inkolo kwakwa kufanele bekhona abantu into noba ubethenge ininzi no wenze into because ndimoshi lapha ndiyazazi akathethi unkosikazi uthi wathi unkosikazi hayi la kwamamsile hayi uba ndiphele lapha nayo umyeni uba ndiphele lapha kuwe andinayo umyeni baphinde yokukhangela ukhona ke abazalwana abanjalo that makes abantu abangakholwayo ne-believers
babhude bathi hayi eka-empty belisela ngalo le bhiya belingena ethu belingena bhiya ibingamanzi la bendiwasela ubuthele uzosele nge-empty le bhiya wasekaleni bababatha ihambo yenu laphuthi kanti umenza special ndihambe naye lonke ixesha ndihambaze naye wethu wayi-friend kuphela une-friend esunobhuti wasekuqaleni ihambo yakho pheka ihambo yakho pheka ihambo yakho hayi ngitalanzelabo wethu abeselayo ngoba mna ndithanda nje kuthiwa yintona i-vibe yabo ivibe yakho yaseyatshintsha umntontsha yayasentwaneni kodwa wena besukucingela ungumntu osindisiweyo yatshintsha ivibe yakho yakuthatha yakusa kwezinye indawo what a vibe yomntontsha okholwayo wow yamntontsha awuthi mamlomsentanga yeke ayitsho nje uzawuzibhudela uba kukhona into that makes ukuba aqonde uba hey lo uyavitha into okholwayo haleluya haleluya ngicela siye kubaseFilipi baseFilipi chapter 2 Philippians chapter 2 yo bazalwane singavumi levangeli lena ixhomekeke kuthi le uba khe nje sayiphila ngendlela ezirongo uyawubona ihlabathi lisijonge ngalamehlo and uyabona uba khe sajonga ngalamehlo sizawuzibhudela ithi ibonakala uba siyayazi yona indlela elungileyo into nayo we have chosen this way ngenxa yoba kaloku sithande vibe vibe hayi bazalwane abantu basusu uzawuphela unxila nawe and bakwabusela utywala believe me buza kuhonta utywala ungazuphinde ukwazi uphila ngaphandle kwabo kukho abantu abathi hayi ndibuyekile ndibuyekile sibethe weekend akubetha phondweni akaziva nayo uphuma bayenze hayi latheka amasitha mani hayi olethi zabuya mani ahamba utshona phakathi kwamasitha ubuya bhuda selano sezimela bebuya because kaloku uphinde wenza laa bethe uyiyekile ingxaki ine-categories zalento kuthiwa yi-addiction iya-addicta then abanye baya-addicteka abakwazi ukuhlala ngaphandle kwabutywala hamba ugooglisha uyijona udangerous utywala ngalo ungakhangela ivesi ebhayibhileni ezitshoyo hayi mna ndiyo vesi mna nditsho kuthiwa mna ndindima ivesi udangerous utywala I saw only a man estadium enxibileyo imile phakathi kwabantu abanintsi izikhamela phakathi kwabantu abancileyo uphinde bekho umntu ozomtela utywala kulungile no ways yebo ngazikhomelanga lapho uthi phakathi kwabantu asihlazisi uphila kanjani namhlanje phakathi kwabantu wena phakathi kwabantu entsonsa emdala uphila kanjani namhlanje utywala stop that yena kufuneka once bekho into ekusapha yana uyazi uba usatha leyo ndibulala ke ngoku andikhala noba yi-1 glass of wine Yeah. haleluya ingxaki yotywala uyakula nduku ndisuka obusela ndisuka obusela once usela ibhiyeni ungayathatha nale imali ukuthi uyibekele abazali hayi thatha enyimeni ndibekele abazali hleli ne-friends kwenye indawo ayivone ndumisa le moto masiye pha kwe-ATM andibona amali olete zalibona next time olete dumisa mani bra sahamba safika ndazenza into lemali ndajoya imali kodwa laa mali ibi-meant for abazali ndayisela ekuseni kwasa ndikhomba hayi yaxoxa somazi biphele yonke mali abantu lethu nabe phezu kwebhedi ndodwa ndahlala nangoko ke nasendihlala ndodwa nabe phezu kwebhedi bangasetsha hayibo the only thing akhoyo lelicubi akukho nesent kwasemathi kwingela ingena i-10 rand xa ilibaleke kwi-change ngexesha elithile and I knew from there uba ayilunganga lena and nawe if uyafuna ubomi bakho bungarhuqelwa elidakeni uyeke utywala zowanoboma bobhetele sifundele kuchapter 2 Philippians chapter 2 from verse 14 ithi ngolu hlobo izinto zonke zenzeni
ningenakukhoka, ningenakuthandabuza, ukuze nibe ngena endiyitraye ke because ke ndibenje ndikhike loyike laa nto yayisithi natata umntu uvela athuke wanxela xa ikhika. Ngicela nindifundele kazana. Izinto zonke zenzeni ningenakukhoka, ningenakuthandabuza, ukuze nibe ngenakusoleka, abangenabuqhinga, nibe ngabantwana bakaThixo, abangenakubekwa bala esazulwini sesizukulwana esigoso. Sinjani isizukulwana esigoso? Siyasibetha oomakhulu babo kwi-social media. Sesasizukulwana sincila phambi kwabantu abadala, senze ezaa zinto zazo phambi kwabantu abadala. Sesasizukulwana siqale kusukubona abantu abareyipha abantu abadala umakwabo washinda ngazawupha esithubeni. Seso sizukulwana ekuthethwa ngaso. Sesasizukulwana sifumana incasa ezintweni ezirongo, zonke izinto ezirongo zibe nencasa kubo. Seso sizukulwana esibhayibhile ithetha ngaso, isizukulwana esigoso. Nina ibali example phakathi kweso sizukulwana eso, isizukulwana esigoso, isizukulwana esithi yonke into embi irayithi, yonke into engalunganga ilungile. Babephethe utywala ungafunga uthi baphethe igold. Indlela kwa ubuso obu umuntu xa ubudibene naye siya kwela cala uqonda umrhalela umthandazela kuba umbona uba ikhona leli mhluphileyo ehambe phika phaka xa ebuya lalabhinqa aphukuyo yibo unyango entweni ebhotile seyimnyange uphelele akanayo kwanto lankayo. Seso sizukulwana esithetha ngaso, isizukulwana esinedami ebutywala. Kodwa nina phakathi kwabo be exemplary. Walk that kind of walk that says ayinamsebenzi lonto le ethi izinto ebendikhe ndazenza zisuke zayinkunkuma phambi kwam ngenxa yokongama kokwazi uKristu. Hallelujah. Walk that says andikhathali noba andikhange ndibe ngumntu one-fashion, kodwa Nkosi yam mna ndifuna ukuphilela uYesu. Hallelujah. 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 Sisekhona enkonzweni, sisekhona ebandleni, basekhona abantu. Ndifuna namhlanje ndizonikeza abantu ugoba, ndifuna sithandazele namhlanje abantu abathi ndiyohluleka ukuzenzela, ndiyohluleka ukuzenzela le nto andikwazi ukuzenzela. I know it is wrong and sometimes zonke izinto bezithethwa apha zizinto ezenzeka kum, kodwa ndiyakucela Nkosi that you may help me and give me the power, renew that power in me that's used to help me to do izinto ezilungileyo zakho. Ngicela abantu namhlanje bangasali because ukhona amandla that are there. And ithi iBhayibhile xa lo ungaphakathi umuntu xa esongama eya ekhula ngamandla, lo ungaphandle uye lo ungaphandle xa eya esonakala, lo ungaphakathi uyezuza amandla ngakumbi. Hallelujah. Hallelujah. Abantu abathi nokuzecaweni kusuke kwaluxanduva kum. Xa ndisuka ndizokwenza izinto zecawe, noba kuthiwa makuyiwe epracticini, noba kuthiwa makuyiwe ecaweni, noba kuthiwa makuyiwe entweni yecawe, noba yintoni, noba kuthiwa makufunda iBhayibhile, noba kuthiwa makuthandazwe, isuke yaluxanduva. Abantu abathi andisawuva la mthandazo undiphusayo xa ndithandazayo. Abantu abatshoyo namhlanje ndicela niyize bazalwane ngaphambili. Ndizawunikela kuqala ugoba athandazele abo bantu. Ndikunikela kuwe baba. Hallelujah. Indawo yakho Jesu, thembe wena, sithembe wena, ulumthetho wethu.